Tam buphang naidi sisini bai. Eko. Norok norok tei naisukul manglak. Omo chwng omo bo Kaitorni o chini o selot gana, kol gana o. Omo thorai buphang do, thorai. Mo thorai, thorai thuruk yang kaio nahadi ko. Bari bisingo achai tongbaio iko. Chwng oro nini thorai rok tanwi chao. Paina nangya drop thorai godok, awanduru, toha nok bo hwnkhe bwswk jani khapi thorai. Thorai godok rok mar kheno thogo. Thas nangsukgo iko, omo khe thorai bwsa, omtwi rok no chata. Omo khe logya khub bara te, chikon te. Oborok no, omo rok khe tak chana jut thorai. Yang teibo tongo, ang nang nasuk thangwi phunuk maliya. Nai tongdi, iko, mo thorai buphang nang. Mo khe orai, orai bo ang Kaitorni nahadi ko orai. Orai bo Kaitorni bo chwng, chini oro kwrwi manwi hinwi khub kom no. Mo khai bwkhwrwi rok, bwkhwrwi, barnai tabuk thainai, iko nahadi, bwkhwrwi rosongwi tongbaikha iko bwkhwrwi. Thorai ari wngkha orai, thaising khe thorai, mo khai orai, orai bai thorai. Nasikdi iko. Iko mo jotono orai. Teibo tongo, ang nang nasuk joto phunukliya. Aswkno phunuk sinai nai tongdi. Hambai. O orai rok bo maikhe bokhorogo, maikhe kana phuru murwi chakhe mar kheno thogo motomwi tongo. Nai tongdi, hambai.